Rizky Bilar sesumbar sebut tak sengaja nikahi Lesti Kejora di depan anak, BBL beri reaksi tak terduga. Keluarga kecil Rizky Bilar dan Lesti Kejora tampak semakin lengkap dengan kehadiran BBL di tengahnya. Keduanya jauh dari hiruk-pikuk kabar burung yang menerpa kehidupan rumah tangganya secara langsung. Pemirsa, bersama channel Auto Rumpi, kami sajikan informasi terbaru, teraktual, dan terpercaya. Tapi sebelum menonton video ini, jangan lupa like, komen, subscribe, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Dan aktifkan pula tombol loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan informasi terbaru terkait Lesti Kejora dan Rizky Bilar. Baik Lesti maupun Bilar fokus merawat dan membesarkan BBL sambil aktif berkarya di media sosial. Seperti baru-baru ini, Lesti Kejora dan Rizky Bilar mengajak BBL saat membuat konten di rumahnya. Dalam segmen tersebut, Bilar dan Lesti diwajibkan menjawab pertanyaan dari netizen soal sisi lain dari kehidupan mereka yang jarang terekspos media. Pasangan muda ini mendapat pertanyaan hal apa yang membuat satu sama lain tertarik hingga akhirnya menikah. Alih-alih sebut satu kelebihan Lesti, Bilar justru ceplos tak ada hal istimewa yang membuatnya terpana. Gak ada sih ya, ujar Rizky Bilar di hadapan Lesti. Tak henti di situ, bahkan di depan BBL, Bilar berani mengatakan bahwa pernikahannya dengan Lesti Kejora bermula dari ketidaksengajaan. Pernikahan ini berawal dari ketidaksengajaan, tidak ada perasaan apa-apa, tuturnya. Meski baru beberapa bulan, BBL bak mengerti apa yang dikatakan ayahnya hingga memberi reaksi tak terduga. Lesti yang menggendong sang anak pun sampai kaget melihat BBL menertawakan pernyataan ayahnya yang baru saja terlontar. Diketawain, kata Lesti Kejora sambil ketawa sebagaimana dikutip pikiranrakyat.com dari kanal YouTube Leslar Entertainment pada Senin 7 Maret 2022. Seolah mewakili isi hati BBL, Lesti Kejora pun membuat kelakar yang menyindir kelakuan Rizky Bilar. Gak sengaja, ini gua mewakili BBL segede ini, tutur Lesti Kejora. Melihat ekspresi BBL, Rizky Bilar dan Lesti Kejora pun tertawa bersama.